Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas uas nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas peb haiv neeg Hmoob nyob. Ntawm no kuv yog Keeb Kwm xeem Lis. Lub npe hu ua Keeb Kwm no mas yog lub npe niam thiab txiv yug peb tag kis, yog lub npe ntev ntev ces hu ua Keeb Kwm xeem Lis. Yog lub npe luv luv uas sawv daws paub ces hu ua tias Kwm Lis. Kuv ho yog ntawm peb haiv neeg Hmoob ib tug phab ej los yog qhov sawv daws paub nyob rau hauv yeeb yaj kiab thiab hauv movie, xws li yog Nuj Nplhaib. Lub npe Nuj Nplhaib yog lub npe movie los yog ntawm zaj dab neeg Nuj Nplhaib thiab Ntxawm. Tiam sis kuv lub npe tiag tiag niam thiab txiv tis lub npe tiag tiag ces hu ua Keeb Kwm xeem Lis. Ua ntej kuv yuav los hais qhov live video qhov live nyob rau hauv Facebook tam sim no, es thov caw peb ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas uas sawv daws no txawj kov Facebook na mog. Es kuv yuav muab cov lus no los yog kuv yuav los hais qhov live no xa lub moo xa mus rau peb tsoom haiv neeg Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Kuv yuav hais no ncaj qha mus rau peb tsoom haiv neeg Hmoob, tsoom tub tsoom ntxhais los yog peb tej niam tej txiv los yog no peb tej nom tej tswv uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na mog. Ntawm no kuv yog Nuj Nplhaib yog Kwm Lis. Ua ntej kuv yuav los hais cov lus no, es kuv yuav tsa tes hawm rau peb ib tsoom nom tsoom tswv los yog tsoom coj noj coj ua nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog peb sawv daws niam peb sawv daws txiv peb pog peb yawg rau no kev txwj laus neeg thiab ho fij hawm rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas cov muaj kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse los yog txhua leej txhua tus uas yog peb haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na mog. Kuj hais tias tsis muaj dab tsi los kuj muaj thiab, ces kuv thiaj li yuav tau los hais. Kuv hais no, kuv hais los ntawm kuv tus kheej, kuv hais los ntawm kuv ntiag tug, kuv muab kuv lub qhov ncauj thiab kuv nruab siab nruab plawv los yog kuv lub laj lim tswv yim, es kuv hais kuv ntiag tug, kuv tsis muab leej twg ntiag tug los hais nawb. Kuv hais no, kuv tsis yog ib tug nom tug tswv, tsis yog ib tug tub txawg tub ntse, tsis yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv qib siab, kuv tsuas yog ib tug pej xeem, yog ib tug me nyuam neeg Hmoob, niam thiab txiv yug los lub neej yeej tseem txom nyem. Niaj hnub no yeej tseem khwv noj khwv haus ib yam li nej thiab kuv peb sawv daws khwv xwb, tsuas yog lam tau lub npe tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej. Lub teb chaws vam meej los yus tus kheej yeej tsis tau vam meej, vim yog yus yog tus neeg yug los tom qab, tuaj tom qab ces yus ua neej tshiab neej lig ces yus yeej yog mus lawm hais tias yus yog ib tug neeg tseem ruam heev. Es kuv yuav hais kuv cov lus no, kuv qhov live qhov video no, kuv yuav tso cai muab pub rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, nej txhua leej txhua tus uas cov no nyiam qhib account YouTube ua lag luam nyob rau hauv YouTube. Kuv qhov live video no tso cai rau nej, leej twg nyiam leej twg xav hais tias nej yuav muab download, muab upload coj los tso rau nej tus YouTube los tau na mog. Kuv cov lus no kuv yuav hais rau peb no tsoom haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog peb tsoom haiv neeg Hmoob txhua txhua xeem es nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Kuv yuav hais cov lus no, kuv yuav hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas nej yog cov nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nej muaj ntawm ib feem coob los yog ntawm ib feem uas sawv daws muaj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse no. Nej sawv daws ho los sib nrog mloog kuv cov sob lus no thiab nej sawv daws ho los sib nrog xav, es kuv yuav los hais rau nej txhua leej txhua tus. Qhov kuv yuav hais no yog kuv hais los ntawm kuv txoj kev hlub thiab ntawm kuv txoj kev xav. lub laj lim tswv yim los ntawm kuv ntiag tug. Kuv yuav hais lub ntsiab lus xws li yog uas kuj tau ntau xyoo dhau los los yog los txog niaj hnub niam no, thiab los txog rau lub tsiab peb caug tam sim no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, uas yog lub tsiab peb caug peb kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua xeem kuj tseem noj tsiab peb caug. Kuj ho ua rau lub ntiaj teb no pom nrog kuv tus kheej los kuv kuj pom hais tias peb tsoom haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj kuj tseem muaj tej tub tej ntxhais txoj kev sib yuav es sawv daws kuj tseem no coj li lub neej Hmoob qub qub pob thaum ub uas tej niam tej txiv uas yog no tau coj li ntawd los txog hnub niam no. Uas nyob peb haiv neeg Hmoob nyob rau txhua txhua lub teb chaws, xws li rau lwm lub teb chaws, ces niam no kuj tsis pom txoj kev sib yuav ntawm tej tub tej ntxhais es tseem muaj txoj kev sib zij, sib txhom sib zij ua zoj ua zis, ntxhov qas niab, ua rau neeg ntsauv tsheej pab tsheej pawg, kuj ho ua rau luag mab luag suav luag lwm haiv neeg, kuj ho ua rau thoob plaws lub ntiaj teb luag lwm haiv neeg pom tej clip tej video uas sawv daws sib txhom yuav sib zij yuav, es ua rau luag lwm haiv neeg pom li cas los kuj muaj, thiab ua rau ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws, xws li nyob rau sab teb chaws Suav, Nplog teb, Thaib teb, los rau teb chaws Amelikas, los yog los mus rau Canada, Australia, Fab Kis teb, los yog qee lub teb chaws uas peb Hmoob nyob, zoo li txoj kev sib zij sib yuav li no, mas tas li kuv paub thiab tas li kuv pom zoo nkaus li sawv daws kuj tso tseg tsis pom sawv daws muaj txoj kev sib zij sib txhom sib yuav li no lawm. Tiam sis peb tsoom kwv tij Hmoob txhua txhua xeem uas tseem nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, uas nej sawv daws kuj tseem coj li lub neej qub, lub neej Hmoob zoo li qub. Nej txoj kev khwv noj khwv haus, lub neej nyob, lub vaj lub tse, txoj kev ua liaj ua teb, txoj kev khwv noj khwv haus, nej yeej tseem nyob li lub neej qub, li lub neej thaum ub. Tus muaj muaj los kuj muaj kawg nkaus, ntawm ib feem cov tseem txom txom nyem los kuj tseem muaj. Qhov no kuv yuav hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas ua ntej nawb mog. Kuv hais ntawm kuv lub qhov ncauj hais tias hlub hlub nej, xav txhim kho, xav pab nej, xav hloov lub laj lim tswv yim rau lub neej yav pem suab rau nej los tsuas yog hais ntawm lub qhov ncauj xwb. Kuv hais tag los kuv yeej cev tsis tau ib pob ib thooj rau nej nawb mog. Kuv tsuas hais kuv cov lus no hais los rau nej hnov nej pom es kom sawv daws sib nrog xav, sib nrog kawm es sawv daws mam sib pab kho, sib hloov ntawm peb lub neej Hmoob es txoj kev cai sib zij sib txhom sib yuav es sawv daws mam li los nrog no sib txhim kho na. Es kuv hais kuv cov lus no, txawm hais tias yuav raug leej twg lub neej uas twb tau zij poj niam dhau los lawm los yav tag ces cia yav tag. Tam sim no mus rau lub neej yav tom ntej, lub neej yav pem suab txaus nyog peb yuav tau hloov yuav tau kho los peb yuav tau hloov yuav tau kho. Es kuv hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas, txoj kev ua nkauj ua nraug, txoj kev sib nyiam sib hlub sib txaus siab los sib sau ua txij ua nkawm, thiab txoj kev tsis sib txaus siab es yus nyiam luag, yus mus muab luag zij muab luag txhom, los yog mus qhuab yuam luag yam uas luag tsis tau kev hlub ntawm yus, thiab luag tsis tau txaus siab hais tias luag nyiam yus los yog hais tias luag yuav yuav yus. Kuv xav thov kom peb tsoom tub ntxhais hluas Hmoob, lub neej uas txoj kev peb yuav poj niam es peb nyiam tus ntxhais twg, txawm tus yuav zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj, tus yuav zoo nraug thiab tsis zoo nraug, qhov no nws tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws yog los ntawm yus tus kheej, yus lub siab thiab yus muaj txoj kev hlub, thiab yog qhov kev ncaj ncees, txoj kev dawb kev huv los ntawm txoj kev sib txaus siab ntawm ob tog. Es kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, txij no mus yog txaus hais tias nej tau hnov kuv cov sob lus no lawm, txaus nej yuav hloov yuav kho los kav tsij txhim kho es yuav tau hloov mus nawb mog. Nej mloog tag, nej hais tias tij laug Nuj Nplhaib yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis tsim nyog yuav los hais peb los qhov no tsis dua nyob rau ntawm nej txoj kev xav. Es kuv yuav hais rau nej na, ntawm kuv tus kheej, kuv niam kuv txiv yug tau kuv loj hlob, kuv twb tiav hluas nraug los kuv twb tseem tsis tau txawj tham hluas nkauj, tsuas yog nrog tej phooj tej ywg, tej hlob tej yau, ua lawv khub ua lawv luag mus tham hluas nkauj. Kuv twb tsis tau paub txog txoj kev hlub hais tias zoo li cas. Tiam sis yog vim li cas kuv thiaj hais lo lus hais tias kuv loj hlob kuv twb tsis tau txawj tham hluas nkauj? Vim kuv yog ib tug tib neeg niam thiab txiv yug los yog tub ntsoj tub ntsuag, yog tub txom nyem tsis muaj kev txawj kev ntse. Tiam sis kuv yeej, txawm kuv me me lawm los kuv mloog zoo nkaus li kuv twb paub tab npaum nkaus li ib tug neeg loj hlob lawm thiab. Kuv txoj kev xav, kuv ib txwm yeej cog lus rau kuv tus kheej thiab kuv yeej xav lawm hais tias yus ua neeg nyob, txawm yus yog neeg ntse thiab neeg ruam, yog neeg muaj thiab neeg pluag, dig muag ceg tawv zoo li cas los xij peem, txoj kev hlub, txoj kev sib sau los ua txij ua nkawm, los yog yus mus pom ib tug ntxhais twg ib tug hluas nkauj twg yus yuav yuav, kuv ib txwm yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsis mus qhuab yuam ib tug ntxhais twg los yog yuav mus txhom los yog yuav mus zij ib tug ntxhais twg coj los ua kuv tus poj niam. Vim txoj kev ntawd nws yog ib txoj kev uas luag twb tsis txaus siab rau yus. Yus mus muab luag zij mus muab luag txhom li ntawd, ces zoo nkaus ib yam li nej thiab kuv peb niaj hnub nim no uas peb txawj saib movie, peb txawj saib tej nam los yog tej movie hauv yeeb yaj kiab, ces peb zij poj niam li ntawd ces zoo nkaus li yus, zoo nkaus ib yam tias yus zoo nkaus li tus huam nab laib los yog tus huam nab cum los yog tus huam nab laib, es yus mus zij nam ej na. Ces tus nam ej ntawd yog nws twb muaj phab ej, nws twb muaj nws ib tug zoo zoo lawm, ces yus mus muab zij li ntawd ces yus zoo nkaus li yus yog ib tug huam nab laib. Ces yog li no, kuv kuj ho tau xav ntxiv lawm hais tias txawm kuv yuav nyiam luag npaum li cas, luag yuav zoo nkauj npaum li cas los xij peem, yog kuv mus muab luag zij los ces zoo nkaus li kuv mus qhuab yuam luag txoj kev hlub yam uas luag twb tsis txaus siab, luag twb tsis nyiam yus, luag twb tsis hlub yus. Yus tsuas tau lawv lub cev xwb, yus twb tsis tau lawv nplooj siab, lub plawv twb tsis tau lawv txoj kev hlub. Mas yog li no, kuv yuav tsum txhob zij, tsis txhob txhom. Yog kuv mus zij mus txhom ces kuv zoo nkaus li tus huam nab laib huam nab cum. Yuav yog muaj txoj hmoo, yog kuv zij tau luag los nws thiab kuv wb ua txij ua nkawm, yuav yog nws, ib, yuav yog nws txhob muaj hluas nraug, nws txhob muaj hluas nraug sib sib hlub ua ntej uas yus zij. Ob tuaj yuav yog muaj hmoo, yus zij tau los yuav yog tus uas nws tsis muaj hluas nraug los yog hais tias muaj, es yus zij tau luag los nrog yus ua neej, es yuav yog luag no txaus siab hlo, txiav txim siab hlo, es muab no luag txoj kev hlub, luag no nplooj siab, lub plawv coj los npuab yus, ces zoo nkaus ib yam hais tias nws thiab yus ua neej ces kuj zoo. Yog tsis muaj hmoo yus mus zij thiab mus txhom tau luag los, ces luag lam nrog yus ua neej nyob npuab lub cev nrog yus xwb, tiam sis nyob hauv luag no nplooj siab thiab nyob rau hauv luag lub hlwb, luag xav mus rau luag ib yam, luag xav, luag twb ya mus rau luag ib sab ntuj, zoo li cas los yus twb tsis paub yus twb tsis pom li na. Nws zoo li ntawd, ntawm kuv txoj kev xav uas kuv ib txwm loj hlob, kuv txoj kev xav mas yog xav li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, yog kuv zij tau nws los ua ntej ntawd nws txhob muaj hluas nraug zoo zoo, kuv zij tau nws los nrog kuv ua neej, tsam ib pliag nws nco nco nws tus hluas nraug, nws tus hluas nraug los nco nco nws, Tej lub sij hawm kuv yuav mus khwv noj khwv haus tshuav nws ib leeg nyob, ces nws nco nco nws tus hluas nraug, nws tus hluas nraug los nco nco nws, ces nkawd yuav nyiag tuaj mus no sib sau ntawv los yog nyiag tuaj mus sib ntsib, tuaj mus sib qawg quaj, tuaj mus nyiag sib tham los yog sib hlub, hais lo lus tsis zoo mloog hais tias nyiag tuaj mus sib daj sib deev los kuj muaj. Ces ntawm lub neej txoj kev yus ua txij ua nkawm, qhov zoo tshaj plaws, txawm kuv nyiam luag npaum li cas, yog kuv siv kuv qhov peev xwm ntawm kuv tus kheej es cia kuv zoo li ib tug pheb ej tub ntsuag, los yog kuv ua zoo nkaus li hais tias kuv yog ib tug pheb ej tub txawg tub ntse, ib tug pheb ej tub nplua nuj, muaj peb tug pheb ej no na, seb kuv yog tus neeg twg. Kuv mus txog ntawm tus hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam, kuv xav yuav nws, kuv mus siv kuv lub laj lim tswv yim, kuv mus siv kuv txoj kev hlub ntawm lub qhov ncauj hais tawm los, seb kuv lub qhov ncauj no nws yuav hais tau qab zib los qaub los iab los tsuag los ntshiv, es kuv siv kuv lub ntsej lub muag daim nqaij daim taw lub cev ntaj ntsug, kuv mus fim kiag nws, mus pom nws kom nws pom kuv, mus hais lus zoo zoo rau nws. Yog nws txaus siab nyiam kuv, txaus siab hlub kuv, nws txaus siab kam yuav kuv, ces kuv mam li yuav nws, nws mam li yuav kuv, mus ua neej yam ncaj ncees ob leeg txaus siab kom yog kev ncaj ncees tiag tiag, es yus sib sau los ua neej los ua txij ua nkawm, kom muaj me tub me nyuam, kom lub neej muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj kub, mas thiaj li yog yus lub neej uas yog yus tus tav, uas yog yus tus txij tus nkawm tiag tiag. Kuv yeej ib txwm xav hais tias, yog kuv mus txog tus hluas nkauj ntawd, kuv mus hais tag nws tsis nyiam kuv, ces kuv kav liam xwb. Peb yug los ua ib tug tib neeg nyob lub ntiaj teb, tsis hais tus poj niam los tsis hais tus txiv neej, txawm yus yuav zoo nkauj zoo nraug, phem dab tuag, muaj thiab pluag, txom nyem tsis txawj tsis ntse los peb yog tib neeg tib yam, muaj txoj sia tib yam, sawv daws yeej muaj txoj kev hlub tib yam. Yog yus mus hais ib lo lus tsis zoo los yog yus mus qhuab yuam luag txoj kev hlub, yus mus ua rau luag mob nqaij los lawv yeej txawj quaj txawj tu siab tib yam. Ntawm yus tus kheej los ib yam, yog luag saib tsis taus yus, luag hais lus tsis zoo rau yus, los yus yeej txawj mob siab, yus yeej txawj los kua muag tib yam. Ces tej no kuv yeej muab xav txhij xav txhua thaum kuv ua ib tug me nyuam tub loj hlob ua zuj zus ua ntu los tiav hluas los kuv yeej khaws ntsoov kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev uas kuv kawm ntawm kuv tus kheej, kuv yeej xav li no los txog ntu uas kuv mam li los yuav tau poj niam. Es kuv hais rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais hluas uas nej sawv daws nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, es txij no mus kuv hais rau nej sawv daws nawb mog, tij laug Nuj Nplhaib, yog nej ib tug tij los yog nej ib tug kwv, es xav thov kom nej sawv daws yuav tau hloov lub neej niam no mus rau lub neej yav pem suab. Es sawv daws tso tseg na, tso tseg txoj kev yus mus qhuab yuam ib tug poj niam los yog mus zij ib tug poj niam, es tsis txhob mus zij luag rub luag, ntxhov qas nyiab. Tus poj niam ntawd nws yog ib tug poj niam, nws tau lub npe hais tias nws yog poj niam xwb, nws tsis muaj lub dag lub zog, nws tsis muaj dab tsi yuav los tawm tsam tau koj. Nws muaj ob yam nkaus ntawm tus poj niam, qhov nws tsis muaj lub dag zog. Yam ib, nws yog ib tug poj niam, nws tsis muaj lub zog. Yam ob, yog qhov tej niam tej txiv lawv txoj kab txoj ke uas lawv tseem yuam tau tej ntxhais los yuav yus thiab. Yus yog ib tug ntxhais yus twb tsis txaus siab yuav nws, tiam sis yus yug los ua ib tug ntxhais yus tsis muaj peev xwm, yus tsis muaj feem, yus tsis muaj cai yuav los ua tau li cas hlo li. Yog hais tias ib tug txiv neej twg nws muab kuv zij yam uas kuv tsis tau txaus siab yuav nws thiab kuv twb tsis tau paub nws, kuv twb tsis tau txais twb tsis tau nws txoj kev hlub, es nws muab kuv zij mus kuv twb tsis txaus siab yuav nws, ces thaum muab kuv zij coj mus txog tom luag vaj luag tsev, ces luag mam li tuaj mus nrog yus niam yus txiv tham raws li txoj kab txoj ke txoj kev cai ua tshoob ua kos, ces yus niam yus txiv no cia li nrog luag tuaj luag tog, cia li muab yus hais muab yus yuam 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 kom yus cia li mus yuav luag, rau qhov Hmoob txoj kev txoj cai kev no sib yuav hais tshoob hais kos ces yuav tau, luag yeej tsab phaj tsab yeeb, luag yog tsab nyiaj tsab xov rau yus niam yus txiv. Ces yus niam yus txiv no tej coj noj coj ua, luag yeej no tuaj ib tog nrog tus txiv neej tod, ces luag yuav yuam na. Ces thaum no tus txiv neej ntawd nws muab yus zij muab yus zoj mus, ces yus yeej swb qhov hais tias yus yog ib tug poj niam yus tsis muaj lub dag lub zog, yus tauj xub tsis tau tus txiv neej. Vim tsis yog ib tug txiv neej xwb, tus txiv neej ntawd nws yuav yuav yus, nws kuj muaj tej phooj tej ywg, ib leeg tuaj ib sab npab, ib leeg tuaj ib sab tes, ib leeg tuaj ib sab ceg, ib leeg tuaj lub duav. Nim no vam meej lawm tseem muaj lub tsheb lauv cav los lub tsheb mos taus thiab, tseem muaj tsheb loj thiab. Ces muab yus zij muab yus nqa muab yus luag ua lwj ua liam pem teb hauv av no, qhov txhia qhov txhaw, luag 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 mas ua yus tej khaub ncaws plam tag, yus tej ris tsho ntuag tag, yus tej me nqaj me taw mas niam to los ntshav liab qas vog hle taws qaib tag, coj yus los mus nce hlo luag lub tsheb, luag cia li muab yus thauj mus lawm. Yus yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li na. Ces ntawm lub peev xwm ntawm poj niam qhov peev xwm poj niam yeej swb tag nrho txhua yam, nws yeej ua tsis tau dab tsi li. Ces yog li no mas kuv hais rau peb cov txiv neej tsoom tub tsoom ntxhais uas nej tsis tau muaj cuab muaj yig, nej tseem yog tub hluas, nej yuav mus yuav ib tug poj niam nej tsum tau xav dav dav, xav kom txhij kom txhua. Yus txhob muab yus lub zog txiv neej yawg coj mus qhuab yuam, cia li mus txhom thiab mus zij ib tug poj niam li ntawd, yam uas tsis ncaj ncees. Kom nej nco qab ntsoov xav nawb mog, tej me tsoom tub tsoom ntxhais, tej me kwv, tej me tij, nej nco ntsoov xav. Peb txhua leej txhua tus tsis hais tus txiv neej los yog tus poj niam, peb yug los ua neeg hauv lub ntiaj teb no, peb sawv daws yeej yog tib neeg tib yam, yeej muaj txoj sia tib yam, yeej txawj los kua muag, yeej txawj ntsis siab ntsis plawv tib yam nkaus. Peb yug los ua neeg yus muaj zoo ntsej zoo muag, muaj zoo tes zoo taw, muaj zoo lub cev ntaj ntsug, peb yeej muaj zoo lub laj lim tswv yim. Es cia peb siv peb qhov peev xwm ntawm peb lub ntsej lub muag, peb siv peev xwm los ntawm peb lub siab lub plawv, qhov peev xwm ntawm yus tus kheej, es yus no yuav tau mus, yus nyiam tus twg yus yuav tau mus nrog luag tham, kom luag nyiam yus, kom luag hlub yus, luag txaus siab lawm mas ua zoo sib hais, ob leeg yeem yeem los sib yuav yam ntsiag to, mam li los ua rau niam thiab txiv ob tog paub ob tog pom, es mam li nrog txhawb nrog sau yus lub neej, txhawb yus kom yus los ua lub neej nyob yam uas tshav ntuj nrig, txoj kev hlub los kom kaj siab lug, lub neej thiaj nto ntuj. Peb tsis txhob no siv peb lub dag lub zog yuam txoj cai qhuab yuam saib tsis taus ib tug poj niam uas lawv tsis muaj lub dag lub zog, es yus cia li mus qhuab yuam, mus khuj luag, muab luag txhom muab luag zij los yuav li ntawd, koj tau nws lub cev los koj twb tsis tau nws txoj kev hlub na. Tiam sis yog koj thiab kuv peb yog txiv neej, yog peb mus nyiam ib tug ntxhais twg yam uas nws twb tsis tau paub koj dua, nws twb tsis tau txaus siab rau koj, nws twb tsis tau tau koj txoj kev hlub, es peb cia li mus zij nws los, txhom nws los ua yus tus poj niam, es yuav yog koj zij npaum li ntawd diam, ua heev npaum li ntawd diam, yog yus zij tau nws los mas yuav yog yus hlub hlub nws na. Yus zij tau los mas yuav yog yus hlub hlub nws mas kev no qhov sib qhov hnyav los koj no ua rau nws noj nws haus, ua txhij ua txhua rau nws, koj nrhiav txoj kev hlub kom txaus nkaus rau nws, txhob pub nws poob lub kua muag, txhob pub nws no ntshaw luag, txhob pub nws tu siab. Es koj yuav ua zoo npaum li ntawd kom no mus txog hnub tuag, txog hnub laus es ob leeg tuag, ib leeg tuag rau ib leeg lub xub ntiag, Koj ua zoo npaum li ntawd tau mas koj mam li zij tau luag, mas thiaj li ua rau luag thiaj li swb koj txhua yam thaum pib qhov hais tias koj siv lub dag zog mus zij lawv. Ces lawv twb ntshai ntshai koj, xyov koj zij tau luag mus, xyov koj puas yuav hlub luag thiab. Peb txiv neej no muaj feem hais tias peb twb yuav tau poj niam los lawm los peb txiv neej no tseem muaj feem qhov tias tseem mus tham hluas nkauj tau, tseem mus yuav niam yau tau thiab no. Ces ntawm poj niam nws txoj kev xav mas lawv no koj mus muab lawv zij ces lawv tsis kam yuav koj, lawv quaj qw ua lwj ua liam mas vim lawv yeej xav txhij xav txhua ntawm txiv neej sab hais tias txiv neej no nws tus zoo zoo mas yeej zoo zoo na, tiam sis txiv neej tus phem thiab tus lim hiam mas yeej muaj tshaj thiab no na. Ces poj niam nws ntawm lawv feem lawv sab mas lawv yog ib tug poj niam lawv tsis muaj lub dag zog, lawv tsis muaj lub laj lwm tswv yim los tawm tsam peb, tiam sis lawv ntshai ntshai, lawv ntshai peb txiv neej mas lawv ntshai npaum nkaus li peb yog ib tug dab ntxwg nyoog os. Qhia ncaj rau nej sawv daws na. Tiam sis yog hais tias peb txawj hlub lawv, txawj ua zoo rau lawv, peb muab peb qhov peev xwm, peb muab txoj kev hlub coj los ua txhij ua txhua rau lawv, ua kom lawv ntseeg peb. Thaum lawv ntseeg peb lawm mas lawv hlub thiab lawv hwm thiab hawm peb npaum nkaus li ib tug plab caub los yog ib tug Vajtswv los yog npaum nkaus ib tug huab tais os. Tiam sis yog peb ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai mas peb npaum nkaus li ib tug dab ntxwg nyoog rau lawv, mas lawv tau plig rawv xwb, lawv ntshai npaum li ntawd. Es kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, kuv pom zoo nkaus li nej muaj ob peb tug ntau xyoo dhau los los rau xyoo no na. Kuv pom nej cov tub cov kwv uas nej mus zij poj niam, muaj cov nws nim no vam meej lawm ces muaj xov tooj ntau ntau ces lawv yeej thaij tau tawm nyob rau hauv thoob ntiaj teb pom. Kuv ntsia thiab kuv saib nej yeej zoo nraug kawg. Nej yeej zoo nraug tshaj plaws, loj siab los loj siab, zoo nraug los zoo nraug, zoo tes zoo taw, lub npe ces ntaj ntsug mas zoo tiag tiag, tseem zoo tshaj mab tshaj suav lawm tiag tiag. Tiam sis muab saib los nej siv nej lub dag zog qhov peev xwm mus zij ib tug poj niam yam uas nws tsis tau txaus siab los yuav nej, muab luag zij npaum li ntawd, muab ntsia mus ntsia los zoo nkaus li nej cia li tsis zoo nraug, nej cia li tsis muaj peev xwm, zoo nkaus li nej niam nej txiv yug tau nej los es zoo nkaus li nej lam yug tau los ua ib leeg tub, tsheej ua ib tug txiv neej xwb, tiam sis zoo nkaus li nej cia li poob tsim poob meej mom, poob tag nrho txhua yam txhua tsav li. Nws zoo li ntawd, tsis yog kuv ib leeg yog tus saib es kuv pom li ntawd. Kuj yuav thov txim tsis yog hais tias kuv saib tsis taus koj los yog du thum koj, saib tsis taus koj na. Qhov kuv hais no mas ib yam li tias peb yog cov neeg saib na, peb yog cov neeg saib koj mas peb yog daim iav rau koj na. Peb yog daim iav rau koj, peb pom koj zoo li ntawd no na. Ho koj thiab kuv wb, wb yog tus nyob rau hauv, wb yog tus mus zij mus txhom luag lawm ces wb yog wb lawm ces wb tsis pom wb lawm ces wb tsis paub tias wb yog leej twg thiab wb zoo li cas. Tiam sis luag cov neeg tuaj pom wb zij poj niam, luag cov nyob ob peb cag luag saib ntsoov wb, luag yog daim iav rau wb, lawv saib wb mas tseev wb yuav zoo nkauj zoo nraug, tsuas wb haib npaum li cas los lawv ntsia zoo nkaus li wb cia li poob tsim, yog ib tug neeg tsis muaj meej mom, cia li yog ib tug neeg. Tus yuav xav li cas rau yus los kuj muaj na mog. Tus yuav xav li cas, yuav xav phem phem, yuav hais phem phem, cem phem phem rau yus npaum ub npaum no los kuj muaj. Ntawm peb haiv neeg Hmoob uas peb tej niam tej txiv los yog peb haiv neeg Hmoob tseem ntseeg txoj kev cai qub uas peb tseem ntseeg hais tias lub neej txoj kev sib sau ua txij ua nkawm, yus mus zij ib tug poj niam, yus muab cab muab luag npaum nkaus li peb mus muab luag khi ib tug tsiaj es peb cab li ntawd. Tus tsiaj ntshai npaum li cas ces tus poj niam ntshai npaum li ntawd. Peb cab tus poj niam npaum li cab ib tug tsiaj yuav coj los tua noj. Ces yog peb zij li ntawd coj los ua neej, zij tus poj niam ntawd los nrog peb ua neej ua txij ua nkawm, tej laus hais tias koj ua li ntawd ces ua lub neej tsis sawm txheej no na, tsis sawm zoo thiab tsis kob phu, ua lub neej tsis nce tes, lub neej khwv tsis muaj nyiaj muaj kub, ua lub neej khwv yug tau tub tau kiv tsis muaj kev txawj kev ntse, yug tej tub tej kiv tus ruam li cas los muaj, tus ua tub sab tub nyiag tsis kawm ntaub kawm ntawv, quav yeeb quav tshuaj li cas los muaj. Yus tus poj niam uas yus zij los li ntawd, yus muab luag li ntawd, nws ncha nrov nroo nreb thoob plaws lub ntiaj teb, tsis hais neeg hnov, tsis hais neeg pom, dab los hnov. Ces koj muab ua li ntawd ces tus poj niam ntawd nws poob tsim lawm na. Nws poob tsim ces nws tej me no, peb ntseeg, peb no tseem tso txoj kev cai qub peb ntseeg hais tias ua ib tug tib neeg nyob nws muaj leej ntsuj plig, nws muaj tus ntsuj plig. Peb muab nws zij ntawd ces nws ntshai los ntshai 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 ntshai, nws quaj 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 ces nws tej me siab me plawv me ntsis tej roj ntsha los khiav tsis zoo tag. Me nqaij me tawv to ua ntshav tawm ua txab txias rau sab nraud no tag, tej me pob txha ua qaub ua qis pluam tag, ua rau nws tus me ntsuj me plig ceeb thiab ntshai tag. Tus me plig ntawd los ntshe yog tus twb mus thawj thiab ces twb mus thawj thiab lawm, tsis mus thawj thiab los ntshe tus me ntsuj plig twb tsis los npuab cev, lam nyob nrog nraim ntawm ib sab ib sab twg xwb. Thiab ua ib tug tib neeg nyob los ntawm tus poj niam thiab tus txiv neej, kom nej sawv daws to taub hais tias peb cov laus txoj kev ua neeb ua yaig thiab hu plig mas sawv daws yeej hu plig, mas hais tias muaj 12 tus ntsuj, 12 tus ntsuj plig, 12 tus ntsuj hlau ntsuj duab ntsuj plig, tiag tiag mas muaj ib tug ntsuj plig xwb os. Qhov tau hu hais tias muaj 12 tus ntsuj plig no mas kom nej to taub na. 12 tus ntsuj plig mas nej suav zoo zoo os. Ib tug ntsuj plig mas yog yus lub cev ntaj ntsug, ib tug ntsuj plig mas yog yus lub qhov muag, ib tug ntsuj plig mas yog yus lub pob ntseg, ib tug ntsuj plig mas yus xais tes xais taw, ib tug ntsuj plig mas yus lub qhov ncauj qhov ntswg, ib tug ntsuj plig mas yog plig nyiaj plig kub, ib tug ntsuj plig mas yog plig tsiaj plig txhu, ib tug ntsuj plig mas yog plig qoob plig loo. Es cov laus hu plig mas thiab khi tes lawv thiab hais tias yeej mis ceeb mis, yeej pom ceeb pom, yeej ntxwm ceeb ntxwm no na, thiab plig txij plig nkawm no na. Qhov kawg nkaus hais tias plig txij plig nkawm txhais li cas? Plig txij plig nkawm no, huab tais ntuj, tswv ntuj Yawm Saub, Vajtswv, luag tsim peb los, tsim yus los yog ib tug txiv neej, yeej tsim nws los yog ib tug poj niam. Peb yug los nyias yuav nqa nyias daim ntaub daim ntawv los mus sib xaiv txij xaiv nkawm, los xaiv yus tus tav. Yus txoj hmoo ntawm yus tus tav, seb yus txoj hmoo. Txawm hais tias koj thiab kuv peb yus yuav zoo nkauj zoo nraug tsis zoo nkauj zoo nraug los xij peem, tiam sis nej yuav tsum ntseeg hais tias peb nyias yeej muaj nyias ib tug tav, nyias muaj nyias ib tug txij nkawm na. Ces nyias yuav nqa nyias daim ntaub daim ntawv txij ntawv nkawm los sib xaiv, los sib pom, los sib nyiam, mam li los sib hlub, es mam li yeem yeem sib sau los ua txij ua nkawm, ua neej thiaj li nyob hauj vam txhaij. Ua lub neej nyob, yug tau tub tau kiv thiaj li zoo nkauj zoo nraug, yug tau tub tau kiv thiaj li muaj kev txawj kev ntse, muaj nyiaj muaj kub, muaj noj muaj haus rau lub neej yav pem suab. Kom nco ntsoov luag tej laus hais tias nplooj yoog kav noog yoog tsav na. Qhov no tau luag tej laus piv txoj lus li ntawd yog vim li cas? Yus yog leej txiv, yus tus cwj pwm zoo li cas yus cov roj ntsha ces yuav zoo li ntawd. Koj yug tau ib tug me nyuam los ces koj tus me nyuam ntawd nws yog koj roj koj ntsha puab tau lawv tawm los, koj zoo li cas ces lwm hnub koj cov me nyuam yuav zoo li ntawd os. Yus yog leej txiv, yus yog neeg tub sab tub nyiag quav yeeb quav tshuaj, siab ceev siab luv, ces lwm hnub koj yug tau ib pab me nyuam yuav muaj ib ob tug nws yuav yoog nkaus li koj, nws yuav zoo nkaus li koj. Tiam sis koj yog leej txiv, koj yog txawm yuav zoo nraug thiab tsis zoo nraug los xij peem na, yuav zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj los xij peem. Yog hais tias yus muaj txoj kev ncaj ncees na, txoj kev ntseeg ntawm yus niam yus txiv, txoj kev cob kev qhia yus no loj hlob los ua neej kawm txawj kawm ntse, es yus los xyaum ua ib tug neeg zoo, muab txoj kev ncaj ncees los ua ib qho kev ntseeg hais tias muaj Tswv Ntuj yog tus tsim, nyias muaj nyias ib daim ntaub daim ntawv los sib xaiv txij xaiv nkawm, yus tus tav raug tus twg yus yeej raug tus ntawd, es yus muab txoj kev ntseeg los mus li no, ces lwm hnub koj yug tau cov me nyuam ntawd, Koj yog tus neeg ntse li cas, txawj li cas, paub li cas, muaj li cas, ces koj tus me nyuam yuav zoo nkaus ib yam li koj thiab. Piv txwv hais tias txawm hais tias tiam no kuv ruam ruam tsis txawj tsis ntse los yog kuv txom txom nyem na, tiam sis tsam no yus ho yug tau ib co me nyuam, ib pab me nyuam ntawd nws yuav muaj ib ob tug na yog koj ruam ruam ib yam li koj, tiam sis koj yuav muaj ob peb tug me nyuam ntawd ib tug nws yuav yoog neej yoog tsav thiab no, nws yuav yoog rau lub caij lub nyoog tiam ntawd thiab uas nws yug los nws ntsib tej phooj tej ywg muaj kev txawj kev ntse, muaj kev kawm los yog muaj nyiaj muaj kub, txawj ua lag ua luam, ces koj tus me nyuam ntawd nws mus nrog tau ces nws xyaum tau luag, mus yoog tau luag tus huab tus cua, ces koj tus me nyuam ntawd nws yuav tsis txiaj, nws yuav tsheej mus ua nom ua tswv, yuav tsheej mus ua ib tug tub lag tub luam tub nplua nuj na. Mas qhov no muaj tseeb tiag tiag li lauj, cov me tub cov me nyuam los yog cov me kwv cov me tij. Qhov no tij laug Nuj Nplhaib hais tawm plaws hauv tij laug lub siab tawm tuaj. Hlub nej tshaj plaws. Hlub nej qhov hais tias nej no yeej zoo nkauj zoo nraug, nej tsuas yog hais tias nej yug los yog Hmoob ib zaug, nej thiab kuv peb yog Hmoob, peb nyiam nyob nyiam ib lub teb lub chaw, qhov peb txom nyem peb tsis txawj tsis ntse li luag lwm leej lwm tus li luag lwm haiv neeg los, vim peb haiv neeg Hmoob yeej yug los txhaum los nyob lub neej zoo li no lawm. Ces kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais es yuav tau hloov lub me neej uas peb txoj kev uas peb mus zij ib tug poj niam yam uas tsis ncaj ncees thiab peb mus qhuab yuam luag li ntawd, uas ib tug poj niam nws tsis muaj peev xwm tsis muaj lub dag zog uas nws swb txoj cai los ntawm peb txiv neej, tsim txoj cai los ntawm tej niam tej txiv ib txheej ua dhau los txog hnub no es twb yog tej niam tej txiv tiam ub tiam tod tiam tag los rau no tiam uas yug tau koj thiab kuv peb, muaj tej niam tej txiv no lawv xub pib ua ntej na, ces peb no thiaj li ua li lawv thiab. Ces kom nej sawv daws nco xav hais tias lub ntiaj teb no nws vam meej mus npaum li cas lawm. Lub ntiaj teb no luag twb hloov luag txoj kab txoj ke, luag twb hloov ntawm luag txoj kev cai, txoj kev ua nkauj ua nraug, txoj kev sib xaiv txij xaiv nkawm, txoj kev sib yuav lawm na. Mas peb haiv neeg Hmoob yuav tau hloov nawb mog. Peb txawm ruam ruam los peb yuav tau muab peb lub qhov muag ntsia lub ntiaj teb, peb yuav tau muab peb lub me pob ntseg no mloog lub ntiaj teb, es peb yuav tau hloov yuav tau yoog raws lub ntiaj teb txoj kev vam meej. Peb yog ib haiv neeg Hmoob ruam ruam nyob pem roob, nyob nram kwj ha, nyob ib nta roob zoo li puav dai taw xwb. Es thov kom peb txoj kev sib yuav, sib sau los ua txij ua nkawm, yam uas kom nws ncaj ncees, kom ob leeg txaus siab tiag tiag. Qhov no nws thiaj li tau txoj kev hlub mus txog hnub ob leeg laus tuag. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, nej yuav tus xav tau lawm los kuj muaj, tus pom tus paub lawm los kuj muaj, tiam sis tshuav tus tsis tau paub los kuj muaj. Mas yuav txhab thiab yuav qhia ntxiv rau nej hais tias peb haiv neeg Hmoob, yog peb tsis hloov txoj kev cai, ntawm txoj kev sib yuav peb tseem mus zij poj niam li no. Peb zij li no na, qhia qhov tseeb rau nej lawm na, yog peb zij li no yuav ua rau tej mab tej suav luag pom, luag tuaj pom lub sij hawm thaum koj zij thiab luag ho pom hauv tej video uas sawv daws thaij tau, ces lawv yuav nug hais tias nej Hmoob ua dab tsi li ntawd, ces yuav muaj tus txhab txhais qhia rau mab rau suav hais tias peb Hmoob zij poj niam, peb Hmoob yeej zij li no. Es luag yuav nug hais tias es no nej yuav poj niam es nej zij li no los es nej txoj kev cai no yuav poj niam nej yeej ua li no los es nws txaus siab los tsis txaus siab? Nws twb txaus siab cas tseem ho zij? Ces koj yuav hais tias nws yeej tsis tau txaus siab, yeej tsis paub nws ho yus nyiam tus twg ces yus cia li zij, ces yuav muaj tus txhab txhais qhia li no. Ces qhov no yuav ua rau luag mab luag suav, ces luag pom luag paub ces luag hais tias peb cov niag neeg Hmoob no yuav poj niam yeej yuav li no. Ces yuav ua rau lawv nyiam peb ib tug ntxhais twg, lawv yuav zij coj mus ua poj niam los kuj muaj, tej zaum lawv yuav zij coj mus tua, coj mus tsim txom, coj mus ua phem ua li cas los kuj muaj thiab, peb tsis pom peb tsis paub li thiab. Ces luag mab luag suav tuaj pom peb ib tug ntxhais twg ces lawv yuav zij thiab na. Ces thaum lawv zij na, ces peb thiab koj peb Hmoob tej niam tej txiv no, peb tsis pom zoo lawv zij, peb mus nrog luag sib cav sib ceg, peb mus hais luag ua plaub ua ntug, ces thaum no luag los hais txoj cai hais tias, nej Hmoob txoj kev cai twb zij poj niam li no, nej twb zij twb yuav tau li no ne, es cas peb yog mab yog suav peb ho zij, peb yuav no yuav mus ua poj niam xwb na, peb tsis yog zij coj mus ua phem na, ua cas peb ho zij tsis tau? Es puas yog nej cov Hmoob tsis nyiam peb cov mab sua no? Puas yog nej cov Hmoob no saib tsis taus peb los? Puas yog nej xav tias peb tsis yog tib neeg zoo li nej cov Hmoob thiab los? Nej nyob rau peb lub teb lub chaw na, es ua cas peb yuav nej tus ntxhais no, peb zij ho tsis tau li nej zij thiab? Qhov no txhais li cas? Ces thaum luag hais li no tuaj ces peb sib cai lawm. Ces thaum no peb yuav cia li no kam rau luag yuav, ces peb yuav yuam peb tus ntxhais mus yuav luag, ces yuav yog lawv yuav coj mus zoo na. Yog lawv yuav coj mus tsis zoo, lawv coj mus tsim txom, coj mus no tua pov tseg, coj mus ua li cas ne, peb ho tsis paub ne. Ces kom nej sawv daws nco ntsoov xav hais tias nyob rau Nyab Laj teb Nplog teb niaj hnub nim no peb tseem muaj cov kwv tij Hmoob uas tseem muab peb tej ntxhais muag rau Suav. Niaj hnub nim no qhov peb pom peb tej ntxhais mus yuav Suav pom muaj ib tug mus tau zoo li. Kuv ntseeg lawm hais tias 10 leej txog 100 leej Suav yuav coj mus, heev kawg nkaus tsuas zoo ib ob tug Suav thiaj yuav coj mus tsheej ua poj niam xwb na. Ntawm feem coob Suav yuav coj mus ces coj mus ua dev ua npua, coj mus tsim txom, coj mus tua pov tseg. Niam thiab txiv yeej taug qab taug lw tsis tau. Peb tus ntxhais mus yuav Suav ntawd ces Suav luag muab ua li cas ces luag quaj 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 luag tim tauj no los rov tom qab rau niam rau txiv los tim tauj tsis tau hu tsis tau li. Nws zoo li ntawd. Tus muaj txoj hmoo zoo tshaj plaws ua nyob tsheej niaj puas xyoo, tsheej xyoo, tsheej hli tsheej xyoo ua nws mam nrhiav tau lub laj lim tswv yim los yog nws muaj hmoo nws thiaj mam li no dim tau tawm rov qab los rau cuag nws niam nws txiv, nws mam li los piav dab neeg rau sawv daws mloog hais tias nws mus yuav Suav nws raug li cas na. Mas qhov no nej yuav tsum tau nrog xav na, peb tsoom kwv tij Hmoob los yog peb tsoom tub tsoom ntxhais. Yam peb ua, peb Hmoob kab li kev cai tej niam tej txiv ua ua ntu zus los muaj tej yam nws kuj zoo, muaj tej yam nws ua tsis yog hlo li thiab tsis zoo hlo li, yuam kev tshaj plaws. Muaj tej yam ntawm kab li kev cai ntawm Hmoob ntiag tug pom ua tseg yog ua cia los, muaj tej yam nws siv tau, tej yam nws kuj yog thiab kuj zoo heev. Es qhov no xav thov kom peb tsoom tub tsoom ntxhais, nej yuav tsum ua zoo xav kom dav dav, xav kom txhij kom txhua, es txhob ua li ntawd ntxiv lawm nawb mog. Peb niam peb txiv yug tau peb los zoo tes zoo taw, zoo ntsej zoo muag, zoo lub me cev daj ntsug, zoo lub me laj lim tswv yim nawb. Es mam siv yus qhov peev xwm es cia yus zoo li ib tug pheb ej nyob rau hauv daim movie los hauv daim yeeb yaj kiab na, es cia yus zoo li ib tug pheb ej es yus mam li mus pom neeg ej, yus mam li mus hais lus zoo rau neeg ej, mam li mus tham neeg ej. Yog neeg ej txaus siab nyiam yus lawm ces ob leeg mam li sib qawm los ua neej thiaj li zoo, ua neej thiaj li huaj vam txhaij, ua neej thiaj li ntau moo lug. Es qhov no kuv yuav hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nej yog cov kawm ntawv qib siab, kawm txawj kawm ntse, tus twb no kawm tiav mus ua luag txoj hauj lwm, mus kawm tiav mus ua lawv tus nom, es nej txhob pw tsaug zog na. Nej txhob huas nej tus kheej nkaus nkaus xwb es nej tig rov qab los xav hais tias nej tseem tshuav nej haiv neeg Hmoob ib txhia tseem tsis tau muaj kev kawm. Nej yuav tsum tau tig rov qab los xav tias ntawm nej haiv neeg Hmoob tej kab li kev cai muaj qee yam nws tsis zoo, nej yuav tau tig los mus xav, nej yuav tau los kho na. Nej cov tub ntxhais txawj ntxhais ntse, cov tub txawj tub ntxhais ntse, nej yog cov kawm ntawv qib siab, kawm ntaub kawm ntawv txawj ntse, nej yuav tau tig los mus sib connection, ib yam li lus Meskas tias connection no yuav tig rov qab los mus sib cuag sib ntsib, nej yuav tau rov qab los mus sib tham. Es nej yuav tau los mus txhim kho ntawm txoj kev uas peb sawv daws tseem nyiam nyiam zij poj niam li no thiab qhuab yuam no tib neeg li no, nws tsis raug kev raug cai thiab nws tsis ncaj ncees hlo li. Lub ntiaj teb no hloov tag, txhua haiv neeg tej li kab li kev cai xam xab nas, kev cai ntseeg, kev cai teev hawm hloov tag, tshuav peb haiv neeg Hmoob nyob qee lub teb chaws twb hloov lawm, tiam sis muaj qee lub teb chaws peb haiv neeg Hmoob nyob zoo nkaus li tseem tsis tau hloov, zoo nkaus tseem tsis tau vam meej. Mas xav thov kom peb tsoom tub tsoom ntxhais, nej yog cov kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse, nej muaj zoo laj lim tswv yim, nej txawj xav txawj mob siab rau nej haiv neeg Hmoob, nej yuav tsum tau no los sib tham los sib txhim kho es hloov txoj cai kev zij poj niam li no, qhuab yuam poj niam li no, thiab caij tsuj poj niam li no, yam uas tsis ncaj ncees na. Thiab tsis tas li ntawd, yuav thov rau peb niam peb txiv na, yuav thov peb niam peb txiv, nej cov txwj laus neeg, cov coj noj coj ua ntawm peb haiv neeg Hmoob, thov kom nej yog peb niam peb txiv, nej yog cov txwj laus neeg, nej yog cov nom cov tswv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Kuv yog nej ib tug tub, yog Nuj Nplhaib, thov nej yuav tau los sib tham na, nej cov txwj laus neeg, peb tej niam tej txiv, tej coj noj coj ua ntawm peb neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nej yuav tau los muab qhov no kho, txhim kho qhov no kom ncaj ncees rau tog tub tog ntxhais, kom ncaj ncees rau txoj kev sib yuav. Es txhob cia tej tub tej ntxhais sib zoj sib zij sib txhom no ua qas niab li no, nws tsis zoo nkauj rau peb haiv neeg Hmoob. Koj, kuv, peb yog Hmoob, roj ntsha Hmoob. Kuv ua puas los yuav puas rau nej, nej ua puas los yuav puas rau kuv, yuav puas tag nrho peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb uas peb haiv neeg Hmoob nyob. Mas xav thov kom peb tej nom tej tswv Hmoob, tej coj noj coj ua Hmoob, tej kev txwj laus neeg Hmoob, paub qab paub hau, thiab peb tej niam tej txiv Hmoob uas nej yug tau peb yog me tub me nyuam, thov kom nej sawv daws yuav tau los nrog mob siab, yuav tau los nrog sib tham los txhim kho kom tau qhov no. Pib xyoo 2020 no mus rau, yav tom ntej, pib xyoo 2020 no rau yav tom ntej yuav mus txuam rau 2021. Thov kom txhob muaj txoj kev no sib zij poj niam li no lawm. Txhob muaj txoj kev sib poj niam li no lawm. Kuv yog tham nab los ntawm kuv yog nej ib tug me nyuam Hmoob, ib tug me tub Hmoob. Kuv tsis muaj kev txawj kev ntse kev kawm dab tsi, kuv tsis yog leej twg ib tug nom tug tswv nawb. Kuv ces kuv yog kuv tej me tub me nyuam leej niam leej txiv, thiab kuv yog kuv me tub me nyuam tsev neeg tus coj xwb. Tiam sis qhov tod kuv los hais li no rau peb kwv tij neej tsa Hmoob uas nej sawv daws tseem nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tau kuv ho los hais vim hais tias kuv yog tus uas ua movie, kuv yog tus uas ua nam. Kuv lub npe qhov uas nej paub zoo tshaj plaws ces kuv yog Nuj Nplhaib, uas nej sawv daws paub paub hais tias Nuj Nplhaib mus raws ntxawm. Es kuv muab mloog los mus ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, tsis muaj leej twg yuav los mus tham txog qhov no li. Tus tham tham thiab tus hais hais, tus cem cem lawm los kuj muaj, tus hais hais lawm los kuj muaj, tiam sis ntawm no kuv yog ntiag tug, kuv yog Hmoob, me nyuam Hmoob, tub Hmoob, roj ntsha Hmoob. Yog nej ua niam ua txiv, nej yog txwj laus neeg, nej yog cov coj noj coj ua rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nej yog cov nom cov tswv rau Hmoob, nej yog cov tuav plaub tuav ntug, tuav Hmoob kab li kev cai rau Hmoob. Yog nej tsis los kho es leej twg yuav kho? Kuv hlub nej sawv daws. Kuv xav thov kom nej hloov kho. Txoj kev sib poj niam no ntawm peb haiv neeg Hmoob, tej niam tej txiv thaum ub sawv daws yeej txawj sib poj niam ib yam, tiam sis los rau no txheej niam no sawv daws hloov tag lawm. Vim tias thaum cov laus, nej cov laus, nej cov coj noj coj ua txwj laus neeg, nej tsim txoj cai zij poj niam li no ua ntu zus los txog niaj hnub niam no, cov hloov yeej hloov lawm tiam sis tshuav cov tseem tsis tau hloov. Ces tej me tub me nyuam thiaj li muaj txoj kev sib zij poj niam li no los yog vim nej yog niam yog txiv, nej yog cov txwj laus neeg, cov coj noj coj ua, nej yog tus tsim, nej yog tus ua los, es thiaj ua rau peb tej me tub me nyuam no txoj kev sib yuav thiaj tsis ncaj ncees thiaj quab yuam li no, yam uas tsis raug txoj kev roj cai. Qhov no thov kom nej hloov. Nej yog niam yog txiv lawm na, nej yog txwj laus neeg, yog cov coj noj coj ua thawj neeg, tuav plaub tuav ntug, tuav kab li kev cai Hmoob ntawm txoj kev ntseeg. Kuv yog Nuj Nplhaib, yog Kws Lis nyob teb chaws Amelikas los kuv yeej tseem yog nej ib tug me nyuam Hmoob, tseem yog nej roj ntshav Hmoob na. Qhov no mus qhov zoo tshaj plaws, thov kom peb cov tub ntxhais, cov muaj kawm ntaub kawm ntawv siab kawm txawj kawm ntse, nej yog cov tsim nyog paub tab lawm. Nej paub txog keeb kwm Hmoob, txheej txheem Hmoob zoo zoo lawm, es nej sawv daws txhob tsaug zog, es muaj nej txoj kev txawj kev ntse laj lim tswv yim zoo zoo uas nej mus kawm paub tab los es coj los txhim kho nej tej tsoom tub tsoom ntxhais, nej haiv neeg Hmoob, es kom txhob ua yuam kev rau tej seem, mus raug luag mab luag suav, luag saib tsis taus thiab luag ntxub ntxaug, luag caij tsuj yus haiv neeg Hmoob uas poob poob qab nyob pem roob, nyob nram kwj ha. Nej thiaj yog cov yuav mus hais tau nrog luag. Es kuv cov lus kuv los hais li no, es yuav thov faj dua ib zaug ntxiv rau peb cov tub cov me ntxhais Hmoob ntawm nej cov poj niam nyob rau nej sab poj niam nawb. Qhov no kuv yuav hais ntxiv os. Nyob rau ntawm nej sab poj niam, peb nyob rau lub teb chaws twg los xij peem li na, peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws, tiam sis nej nyob rau sab Nyab Laj teb, ntawm nej feem thiab ntawm nej feem ntawm nej cov poj niam, tsis hais tus ntxhais hluas nkauj ti nkaus mus rau tus poj niam muaj txiv, tsis hais tau tus laus los tus hluas li na, ntawm nej seem ntawm nej cov poj niam, tsim nyog nej yuav tau los mus sib sau los mus sib tham, nej yuav tau los nrhiav lub laj lim tswv yim los tiv thaiv nej, yog tiv thaiv dab tsi? Nej los nrhiav txoj kev tiv thaiv yog txoj kev ncaj ncees. Nej yuav tsum tau los sib tham los mus nrog txoj kev no thov txim ntau. Nej yuav tsum tau los mus nrhiav txoj kev no ncaj ncees los tiv thaiv nej. Txoj kev ncaj ncees ntawd xwb yog dab tsi? nej cov poj niam nej muaj feem yuav los tsim tsa txoj cai mus nrog luag nom luag tswv sib tham nrog tej thawj neeg Hmoob, tej niam tej txiv Hmoob, tej tub txawj ntxhais ntse Hmoob sib tham nrhiav txoj kev ncaj ncees los tiv thaiv nej, kom tsis pub peb tej txiv neej no los qhuas yuam nej, los muab nej zij muab nej txhom yam uas nej tsis nyiam nws, nej tsis tau paub nws los nej tsis tau txaus siab yuav nws los nej tsis tau txaus siab hlub nws. Es nej yuav tsum tau los nrhiav lub laj lwm tswv yim no. Zoo ib yam li ua piv txwv tsis hais tias nyob rau, raws li kuv pom na, nyob rau Thaib teb, nyob rau teb chaws Australia, Fab Kis, Canada, nyob rau teb chaws Amelikas, thiab nyob rau teb chaws Suav, lawv yeej muaj cov poj niam ntawm pab neeg Hmoob na, yeej muaj cov poj niam uas lawv yeej los tsim tsa ib lub koom haum ntawm poj niam lub koom haum, tsim tsa txoj kev ncaj ncees ntawm poj niam txoj kev ntshaw los tiv thaiv kom txhob raug txiv neej qhuas yuam caij tsuj. Qhov no nej cov poj niam nej muaj feem yuav tau los tham, yuav tau los txhim kho thiab. Yog nej tsis tawm tsam txiv neej ces txiv neej tsis ntshai ces txiv neej yuav tsis hloov, txiv neej yuav tsis kho no na. Nws zoo li ntawd. Qhov no kuv yuav hais ntxiv mus, qhov zoo tshaj plaws thov kom peb niam peb txiv txwj laus neeg paub tab cov thawj neeg coj noj coj ua, tej nom tej tswv Hmoob tuav kab li kev cai Hmoob ntawm txoj kev ntseeg ntawm Hmoob tsim nyog sawv daws yuav tau los mus kho tiag tiag, es kom peb haiv neeg Hmoob txoj kev cai sib yuav ntawm peb tej tub tej ntxhais sib yuav kom raug cai thiab kom ncaj ncees. Qhov no thiaj li tsis ua rau lub neej yav pem suab ua rau peb haiv neeg Hmoob thiaj li tsis puas koob puas npe ntxiv. Kom tej tub tej ntxhais lawv sib yuav tau los, yog lawv zoo zoo siab ob tog, lawv yeem yeem ob tog txaus siab los sib sau ua neej ua txij ua nkawm lawv sib yuav lawm, es yog lwm hnub leej twg ntxeev siab leej twg no ua phem, es leej twg ua txhaum ces peb mam hais raws tus ntawd txhaum xwb mas nws thiaj li ncaj ncees. Ho yog peb mus zij thiab mus txhom ib tug poj niam li no na, es ua piv txwv hais tias peb yog txiv neej na, es yog no ib tug poj niam na, nws txawm yuav no laus laus los hluas hluas pom, tsis zoo nkauj pom, txom nyem pom, los zoo li cas xij li na, es lawv muaj ib pab niag poj niam cia li los muab yus zij coj pes yuav ua txiv li ntawd, nej muab xav li no, peb sab txiv neej peb yuav tau muab xav li ntawd thiab os. Es yog lawv muab peb zij mus yuav li ntawd, yog yus twb tsis nyiam nws na, es lawv muab yus zij mus yuav li ntawd no, yus yuav ua li cas thiab no na? Tiam sis txoj cai no tsis kheev muaj poj niam zij txiv neej yuav na. Tiam sis muaj qhov hais tias yus yog txiv neej es yus mus no, mus nyiag nrog luag pw pom, los yog yus mus tham nws yus tsis kam yuav pom, yus nrog nws pw tag yus tsis yuav ces nws no txhom yus yuav mas qhov no yus txhom plaub ces yus tau yuav, qhov no muaj no na. Xav thov kom peb sawv daws no yuav tau muab txoj kev ncaj ncees no faib ib nrab rau peb txiv neej los yuav tau faib ib nrab rau cov poj niam thiab, es kom cov poj niam no nws muaj txoj kev xaiv thiab. Kuj yuav tsis tau ua kom hais tias poj niam no qhov vaj huam loj ib yam li txiv neej, vim tias lawv yug los ua poj niam ces ntawm peb lub neej Hmoob ces peb tseem ntshaw kom poj niam no nws nyob qis tshaj peb txiv neej. Tiam sis peb yuav tau muab ib qho kev xaiv rau poj niam rau lawv xaiv thiab, yam uas lawv ntshaw thiab. Qhov lawv ntshaw ntawd, lawv yog tsis yog ntshaw dab tsi, lawv qhov kev xaiv ntawd tsis yog xaiv dab tsi. Qhov lawv xaiv ntawd lawv xaiv xav tau txoj kev ncaj ncees. Txoj kev ncaj ncees ntawd yog dab tsi? Txoj kev ncaj ncees ntawd yuav tsum yog tus lawv nyiam thiab lawv hlub, lawv txaus siab. Es lawv yog poj niam, thaum lawv yog hluas nkauj, lawv yog lub cev nkauj xwb, ces lawv no mus yuav tus txiv neej lawm, ces lawv muab lawv lub cev mus nrog tus txiv neej nws pw ces lawv yuav muaj me nyuam, ces tsis ntev tuaj ces lawv yuav ua pog laus, lawv lub cev yuav phem yuav puas tuaj, tsw quav tsw yim nrog me tub me nyuam. Ces thaum no Yuav yog peb txiv neej peb hlub lawv tiag tiag na, yog peb tsis hlub lawv es peb yuav mus tham hluas nkauj, peb mus yuav niam yau los lawm no, lawv lub neej los yog nyob li cas? Es lawv yog ib tug poj niam ne, lawv yog tsiaj los yog txhuv? Es lawv puas yog tib neeg? Peb ua ib tug txiv neej nyob yog peb tsis muaj tus niam tsev, es muaj peb yog txiv neej xwb es peb yuav ua li cas? Peb lub neej no, peb yog ib tug txiv neej peb yuav tsum muaj tus poj niam, tus poj niam los nws yuav tsum tau muaj tus txiv neej thiaj li tsim tau lub noob neej. Qhov no yog qhov ncaj ncees. Es kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws nej ntseeg qhov no na. Thaum tas kuv twb hais tag, kuv rov qab txhab ntxiv rau nej sawv daws hais tias txoj kev xav los ntawm kuv tus kheej, kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv thaum kuv me na. Kuv yeej ua tub ntsoj tub ntsuag, kuv txom nyem npaum li cas, kuv pom luag tej ntxhais no zoo nkauj npaum li cas, kuv pom luag tej tub no muaj nyiaj nplua nuj, txawm ib lub tsim no cim ciab peb caug, mas luag muaj zoo niam zoo txiv mas luag niam luag txiv no tu zam xaws khaub ncaws rau luag hnav tshiab khi mus qaum paj nqaum nruas mus pov pob mus sib xaiv txhij xaiv nkawm. Ho kuv na, tsis muaj tus xaws khaub ncaws rau kuv hnav, txom txom nyem khaub khaub hlab. Kuv tsuas yog yug tau los ua neeg muaj zoo tes zoo taw, zoo ntsej muag, zoo lub cev ntaj ntsug xwb. Txawj ntse los tsis muaj, txom nyem los kuv txom nyem. Kuv no tu siab npaum li cas, kuv txoj kev xav, kuv xav mus deb npaum li cas, kuv xam maj xav rau lub neej yav pem suab mus deb npaum li cas. Kuv xav qhov hais tias kuv yuav tsum tuav rawv txoj kev ncaj ncees rau kuv tus kheej. Txoj kev ncaj ncees tuav rawv rau kuv tus kheej, yog ib hnub twg kuv loj hlob tiav txiv, kuv yuav mus yuav ib tug poj niam los ua kuv tus txij nkawm, yuav tsum yog tus kuv nyiam nyiam thiab yog tus uas nws yeem yeem txaus siab los yuav kuv. Es nws wb ob leeg los ua txij ua nkawm, ob leeg los pw lub me txaj, kuv no nws los pw kuv npab, nws los puag kuv lub me xub ntiag, ob leeg pw sov so yam txaus siab hlo ua neej. Es muaj me tub me nyuam, ob leeg mas zoo siab hlo tu tej me tub me nyuam. Ib leeg yuav mus khwv noj, ib leeg yuav mus khwv haus, ib tug nyob ces ib tug yuav mus, ib tug los ib tug nyob hauv tsev, ib tug yuav ua zaub ua mov tos ib tug, kom lub neej muaj me tub me nyuam, muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav. Tsis cas pees yuav hais tias yuav txawj txawj yuav ntse, yuav muaj nyiaj nplua nuj, txoj kev xaiv, txoj kev xav, peb ib leeg twg los yeej xav yeej ntshaw tag nrho tib yam nkaus. Tiam sis yus txoj kev xaiv yug los tsis raws li yus txoj kev xaiv. Yus yug los poob rau tsev neeg twg los ua yus niam yus txiv, yus tsev neeg zoo li cas ces yus yuav zoo li ntawd. Yus txoj hmoo yug los li cas ces yus yug los raws yus txoj hmoo, yus thiaj tsis zoo li luag lwm leej lwm tus. Tus zoo zoo los cia rau lawv, tus phem phem, qhov phem phem qhov tsis zoo los cia rau yus, vim yus yeej xeeb txawm los tau li ntawd lawm. Es xav thov kom peb tsoom tub tsoom ntxhais txoj kev sib xaiv txij xaiv nkawm, xaiv kom tau tus uas yog yus tus tas tiag tiag. Xaiv kom tau tus los nrog yus ua neej, ua niam txiv, ua txij ua nkawm, kom ob leeg sib sib hlub mus txog hnub los laus, ib tug tuag rau ib tug lub me xub ntiag, mas thiaj yog yus tus tas nawb, thiaj yog yus tus txij tus nkawm nawb mog. Yus txhob mus txeeb, txhob mus zij luag, txhob mus txhom luag, kom nco ntsoov xav hais tias yus mus zij luag no, tej zaum luag twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo, luag twb sib sib hlub lawm ne. Koj mus zij tau luag los, yuav yog lawv kam yuav koj, lawv tsis kam yuav koj, ua rau nws mus noj tshuaj tuag ne. Yog thaum nws mus noj tshuaj tuag thiab nws tus hluas nraug nkawd yog nkawd sib sib hlub nkawd sib sib nco na, ces ua rau nkawd sib cuag tau ces nkawd hais tias sim neej no wb tsis sib tau, cia wb sib qaws sib pus mus tuag. Yog thaum nkawd tuag lawm no, leej twg yog tus ua rau nkawd tuag? Yus yog tus ua rau nkawd tuag, thiab yus yog tus ua rau tus poj niam uas koj mus zij ntawd los ua rau nws tuag. Txhais tau hais tias koj tua nws tuag. Lub ntsiab mas peb tsis kam lees txhaum os. Peb yog txiv neej Hmoob, peb yog ib haiv neeg Hmoob mas peb niam peb txiv sawv daws tsim txoj niag cai uas qhuab yuam tau poj niam yuav yus ne yom. Yus muaj luag zij muaj luag yuam muaj luag zawj muaj luag zoj li ntawd los yuav yus na. Es thaum lawv no tsis txaus siab yuav yus es lawv nti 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 es lawv niam lawv txiv tuaj muab ntaus tau rov qab los yog lawv nti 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 lawv lawm na, mas yus niam muab lawv foom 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 kom lawv tuag kom lawv pluag kom lawv npam lawv phem ub li no. Qhov tiag tiag ua li no mas peb yuam kev loj tshaj plaws. Yus yog tus mus txhom mus zij lawv na, lawv twb tsis txaus siab yuav koj na, lawv twb tsis paub koj, koj mus zij lawv los na, lawv tsis tau muaj kev txhaum dab tsi li na. Lawv tsis tshuav koj nuj koj nqi, lawv tsis tshuav koj dab tsi na. Koj txaus koj siab mus txhom mus zij luag los es luag tsis kam yuav koj, luag nti nti nti, luag niam luag txiv no tuaj pab tau luag los luag tsis kam yuav koj, luag khiav lawm no na, khiav dim lawm na. Yus tsev neeg, yus niam yus txiv yus tsev neeg thiab yus mas tseem muab lawv foom foom kav liam, me tub, nws tsis kam yuav yus mas nws yeej yuav pluag yuav txom nyem, yuav tsis tau ib lub neej zoo, yuav tsis tau tus no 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 thiab. Qhov no tiag tiag peb ua tsis yog lawm na. Yus yog tus txhaum, yus yuav tau nco lab txhaum hais tias yus yog tus qhuab yuam luag, tus txhaum mas yog yus xwb os. Kev npam mas yog yus na, kev khaum mas yog yus os. Vim yus yog mus yuam luag los ne, luag tsis muaj kev npam kev txhaum na. Thiab tsis tas li ntawd, peb muab luag zij los mus li no, nws nrog koj ua neej tsis ntev, nws muaj hluas nraug zoo zoo lawm na. Li tau twb tham tag, nyob nyob luag sib tso tsis tau tseg na, tej zaum mas koj muab kev hlub tsis txaus rau lawv thiab koj muas tsis tau lawv no lub siab txoj kev hlub los npuab tau koj kom tuag kiag rau koj na. Koj lam zij tau luag los tiam sis koj lam ua lawv tus txiv xwb, lawv lam ua koj tus poj niam xwb, tiam sis koj twb muab txoj kev hlub tsis txaus rau lawv thiab ne. Tej zaum mas koj tseem mus tham tham hluas nkauj lauj, tseem yuav mus yuav niam yau lauj ne. Koj muab txoj kev noj kev haus, khwv noj khwv hnav, khwv noj khwv haus nyiaj txiag, koj muab tsis tau rau luag siv thiab ne. Noj haus luag noj tsis txaus, luag thiaj tsis tau koj txoj kev hlub, txhais tau tias koj muas tsis tau lawv txoj kev hlub kom tuag kiag rau koj. Ces ua rau luag rov qab nco nco luag tus me hluas nraug. Ces nyob nyob ces luag tus hluas nraug thiab luag sib tim tauj tau ces luag thiaj li nyiag sib tham. Ces thaum no koj hais tias nws deev hluas nraug, es koj thiaj li mus muab luag no rau txim rau thuv. Qhov no koj txhaum thiab os, tsis yog nws txhaum na, tim koj, tim ntawm peb yog txiv neej na. Ho yog tias tus poj niam ntawd koj yeej tham nws zoo zoo, koj yeej zoo li ib tug phab ej, nws yeej zoo li ib tug nais ej, neb yeej sib sib nyiam sib sib hlub, neb yeem yeem, neb mam los sib qawm ua neej es zoo zoo lawm ntag, nws mam li mus deev hluas nraug mas qhov ntawd thiaj yog nws txhaum na. Koj thiaj muab tau lub txim rau nws, rau lawv yog tus txhaum os. Mas xav kom peb tsoom tub tsoom ntxhais haiv neeg Hmoob, peb txoj kev txoj cai peb coj ib txwm coj los qee yam zoo yuav tau ciav khaws nyob siv mus, yam tsis zoo peb yuav tau hloov na, yuav tau txhim kho. Es kuv cov lus kuv hais los ntev ntev lawm, ces kuv yuav los hais tso tseg li no, yeej tseem tshuav ntawm lub noob neej Hmoob, ntawm txoj kev tub ntxhais hluas, los yog txoj kev sib sau ua txij ua nkawm, txoj kev ua lub neej rau yav tom ntej, tseem tshuav yam uas zoo zoo, tseem tshuav ntau ntau yam uas kuv yeej tseem yuav tau los tham. Tham yeej tseem tsis tau tag, yog kuv ntu yog kuv li lub laj lim tswv yim thiab yog kuv feem xwb, txij li qhov kuv paub xwb. Tiam sis nej txhua leej txhua tus nej yeej muaj nej qhov zoo zoo thiab, es nyias mam li los hais nyias, nyias mam li los mus muab nyias lub laj lim tswv yim tso tawm na. Es kuv los hais tso tseg li no. Txawm hais tias kuv tau hais siab hais qis hais qhov twg tsis yog thiab yuam kev lawm los thov kom nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv, thiab rau peb niam peb txiv, peb tej coj noj coj ua, tej nom tej tswv thawj neeg, paub tab paub qab paub hau, tuav kab li kev cai txheej txheem rau peb neeg Hmoob coj los txog hnub no. Txawm hais tias kuv yog nej ib leeg tub los kuv kuj yog nej roj ntsha Hmoob thiab. Txawm hais tias kuv los hais qhov twg yuam kev, hais siab hais tsis yog, tsis zoo qhov twg los nej xav hais tias kuv tseem yog me nyuam yaus tsis tau paub tab, es thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv. Kuv hais kuv cov lus no nws tsis yog hais leej twg tug, tsis muaj leej twg li los hais, kuv hais li ntawm kuv txoj kev hlub thiab txoj kev ntshaw li kuv txoj kev xav xwb, thiab kuv txoj kev pom hais tias lub neej yav pem suab nws yuav mus zoo li cas, lub neej yav tag nws zoo li cas, ces kuv hais raws li kuv txoj kev uas kuv paub thiab kuv xav los xwb. Thov kom sawv daws ntawm peb tsoom haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub qab ntuj khwb, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, es sawv daws tau hnov tau pom kuv qhov live video no lawm los, thov kom sawv daws los sib nrog xav nrog mloog kuv cov lus no. Qhov twg yog los peb sawv daws ho mloog mus, qhov twg tsis yog los thov kom sawv daws zam txim pub. Ces kuv cov lus los hais li no xwb. Es thov muab cov lus los ntawm kuv no faj hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom niam tsoom txiv, txwj laus neeg thawj neeg coj noj coj ua tej nom tej tswv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Nej ntseeg yam twg, tus kev cai tawv hawm twg, thov kom yam ntawd pov hwm nej. Thov kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua xeem, tus hlob tus yau nyob rau teb chaws Nyab Laj, lub xyoo tshiab tuaj mus no rau yav tom ntej, thov kom txhua leej txhua tus ua liaj ua teb ua qoob ua loo los kom los puv txhab, tu tsiaj tu txhu los kom los puv nkuaj. Nyiaj tsoog qab nas nyob rau luag mab luag suav, vaj los kom luag nqa tuaj rau nej hnab, nyiaj kub nyob rau luag vaj luag tsev los kom nqa tuaj cob rau nej tes. Lub xyoo tshiab tuaj no, thov kom peb tsoom niam tsoom txiv tub ntxhais hluas Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, xyoo tshiab tuaj mus lawm, thov kom nej sawv daws yim khwv los kom yim huam txhaij, kom muaj nyiaj txiag nplua nuj, kawm txawj kawm ntse, kawm los ua Hmoob tus thawj neeg. Nej ua yam twg thov kom tsuas muaj yeej raws li nej txoj kev ntshaw. Kuv yog Kws Lis Nuj Nplhaib, ua tsaug ntau, kuv hlub nej sawv daws.